大家平安，有的vai tu chua kajam naman na makajina na surivat. Saka tu chua kajam naman orja supui na kai nuat semas imazai tua katia cawana na kai imazai tua arwa suratan imazai tua ita karam pacucura puru katu wuna makaram. 箴言8章1节到36节。Randau jemau tau-tau di puwarungan. Patilinga-lingau di kinilangan. Na marinjil di maju i gadu-gadu. Juliwar tua jaran. Itua si cebu-cebungan nua jaran. Jemau tau-tau di maju i paling tua inalan. Itua kakak epuan i juliwar tua paling maya tucu. Timu na marka cau-cau ibu akan danumun. Pasa kacawan akan jemau tau tua na cau-cawanga. Manu kakedian na nemun kituru tuanu sikamasan na maacubung anga cau-cau. Manu mangurumun kituru tuanu sipata kemelangan. Randau tua cara nangwaan aku kai. Ana mapa alai, ana mapa urid penulat aku kai. Aku si ai vivu kai ka uridan turu. Masengat saken tua labca-baca. Aku kai nama pa urid. Nekano labca-baca. Nekano pina terengan. Nekano rinigilan. Nama puringaringau penulat tua na kemelang cau-cau. Saka na malaruai penulat tua na pasusu na pususu cau-cau. Tanangwa penili tua kuturu sikuda ging. Tanangwa penili tua cawan sikuda kakingan. Ayatwa tiake nati puwarungan da namasam pazangaraken tua muri-muritan su kasalinga-lingai pi penulatan nekano tanangwa tanuaken tiaken ti puwarungan naken na puringa-linga waken isaku kinilangan nama acubung aku si papa penepenetan nama paalai tua marairai na kuyanu inika masengat setua pasari-sariu madudu akan tua nami sa kemudan tua nami wawawan seuram akan tua nakuya kakudan katua labca-baca kai. Iza aku pinenet aku sensengan. Saka majalung naku cawan na puringaringa waken. Saka na pupi curaken. Pusaradiaken tua sirasudan nua huangti. Saka pusaradi penenet tua nangwa sirasudan kakudan. Maraka remasurasud naki paparanges dan waken mapulat. Maraka remasurasud katwa na masam pususu cau-cau yaken sika makaya remasud. Nakiliwa kita nuaken cau-cau taraku sikiliwa ke wuta. Nakipaking tanuaken tara sejuma kita nuaken. Tiaken pagau-gau-gau tua mangwaan katwa mapaalayan. Parauraut sauzayan katwa sika mirazekan. Tiaken uta maraing. Urisu ginau-gawan kemasi tanuaken. Tanangwa anan tua kakingan. Saka tanangwa anan tua kakingan. Jemawa-jawa caken tua nangwa jaran. Pasususu aken tua
nama papa mamau turu ku pagagawan tua mangwaan marka na kiliwa kita nuakan na sau saku perlu iya uma nyamaju tua sauzayan itesangas tua binas nua malaraing tua nemanga ka simiringan izoangaken ka simiringan kainyanan ka atina kajunangan izoangaken ka inyanan ka izoa lavek ka nekanan no sitsebut nua zalum sini pualak angaken ka inyanan ka atin ka kuda-kudaran na gadu ka inyanan ka izoa ka kedikedian na gadu sini pualak angaken tua jua ka inyanan ka benat mareraing tua kajunangan ka tua awumain nekanan no ipu no ka taevat paurit tua jua ka inyanan ka pakai zoi ya karbarban ka inyanan ka pinenet tua palala dedet nua kajunangan ka tua zalum izoangaken ka pakilararang nua mareraing karbarban tua repos sa sulevi ya sitsebut nua zalum i lavek sa penenet peneti papatizwa laviavi nua lavek tua inika sitekulan nua zalum sema kajunangan ka pasca kejeng marerai tua kajunangan izoangaken tua jua maru rusan mauma akan nakitu rival tai maju namasang levan ni maju lemita tu adau sake kana marvareva ite ayau tai maju marvareva tua inati ni maju kacawan sake kapuzanga-zanga tua marka cau-cau timuna marka kualak tucu kirandau tanuaken pasusu tuaku sinaivu kimuna na marvareva pasusu tua nu rinanda turu kana puvarungu maya seman neka tua puvarungan ati na kirangi tuaku kai ki cara na mangwa atina izwazwa i paling tuaku uma api ada wanga takalawalawa izwa ana sejuma ketanuaken mawana na sejama tua nasi pai jamaju uri makisenai tua marai-rai au ati manga inika na sejama tanuaken maro ki pasarapa-rapa yanga ki maju ana masenga setanuaken ati manga maro na tingra yanga tua macai aicu kainwa cemas satu cua ka zaman-zaman asini pupaterwan tanukem 智慧在呼唤那样 ati puvarungan di mau jauh laya pasmarau tanukem 箴言的第8章以拟人法描述智慧就像一位尊贵优雅的女士在上主创造世界以前智慧就存在她永远年轻充满喜悦热烈的生命天天住在人间有智慧真好智慧跟自己开口说人类呀我向你们诉说我向地上的每一个人呼吁智慧自我介绍它的珍贵胜过珠宝人所追求的没有一件比得上它智慧发出宣告恳切邀请表示人人有机会成为智慧的人智慧站在路旁的杆上城门口在城门边在人来人往的十字路口恳切呼喊到处都可以听见
智慧永远公开说话，并不隐藏。智慧不只向聪明人说话，也向愚昧人说话。他的讯息是给世界所有人。智慧的言辞美妙，他的话语纯正。智慧说出正直真实之道，在他口中没有邪恶、歪曲与乖谬。喜爱智慧的人将要行在正直正义的道上，追求智慧的人将会获得财富、荣誉和成功。所以智慧呼唤的目的就是要人听他，找到智慧就能得着生命。智慧呼唤人靠近他，寻求他，找到我就是找到生命，他会获得上主的恩惠。面对智慧的邀请，你如何抉择呢？Sinaya tu suaka jaman-jaman tianu tina para loya pa semarau sa ichwa sini pa kinum num tianu jen。智慧说，听从我话的人多么有福啊！我愿意接受智慧的邀请吗？Sinaya tu suaka jaman-jaman latinana gema loa kinum num saka latinana takmelang tua warung noa tia cemas kana pa semarau saka kainuri。上帝啊，你是智慧的源头，求你帮助我顺从智慧的呼唤，使我有健全的判断力，得到丰盛的生命。Cemas di mana kasihan tuan cawan pewarungan pusarajakan lakanana kiparai tuan mana ati pewarungan jemau jauh dan wakan lakanana izuana nangwa aku si papa pentan ta pinili lakanana masizwa tuan mana kukina parengan na izwa na mangwa aku nasi saka mali-mali ayakana inuri pada sungadan di Yesus Kristo. Amin. Mali-mali tu suaka jaman-jaman ay cuaca sinupu radu ay cuaca sinupu lakwa nama papuling-alingau ay cuaca sini pada zekat tenua semat janutin tetapi na enet sakano izwa na tesariu taku sini evu lamun napa zekat yang amapolat ayakana pa semarau latinana sulibat sakana manguatin tuaca kini turu tu suaka jaman-jaman latinana sulibat tu suaca kini davam taca平安